Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана хӀокху нохчийн меттан институтехь Ӏилман совет, Ӏилман кхеташо дӀаяьхьира, оьрсийн маттахь учёный совет олу цунах. ХӀокху шарахь дуьххьара еш яра оха иза. Оха цигахь дуьйцуш дерг, дийца билгалдинарг хӀун дара аьлча, иза тохка хӀокху институто бина болчу балхе хьаьжжина, кхушара институтан хьалха лаьтташ долу декхарш, вай республикан куьйгалхочо дӀакхайкхийна долу нохчийн меттан шо аьлла, и хӀума дӀа а лоруш, оцунна леррина бан безаш болу белхаш, уьш билгалбохуш, цул совнаха хӀокху белхан вайн министро Даев Хож-Баудис вайна тӀедилларе терра, хӀокху институтан болх коьрта долчу декъана ишколехьа дӀаберзор, дешарна тӀе тидам алсамбахийтар, хьехархочунна а, дешархочунна а деш долу накъосталла совдаккхар, и оцунах лаьцна бара вай тахана бина болу сацамаш. Иза схьахетарехь, Дала мукъалахь, вай белхалой оцунах кхеташ бу, ша-ша иштта оцу агӀорхьа ойла тӀеерзийна болх бийр болуш ду шаьш, боху цара. Дала мукъалахь, и Ӏалашо, вай хьалаьцна йолу Ӏалашо вайга кхочушъялур ю Делан пурбанца. Цул совнаха кхин хӀун ду аьлча, хӀокху шарахь къаьсттина чӀогӀа оцу нохчийн меттан тидам алсам болу дела, цу тӀе бохуьйтуш болу оцу издательствехь вай бан кечбина болу болх, араяха кечйина йолу дошамаш олу вай царах, лугӀат, словарь олу цунах, масийтта и ю цкъа а цкъа хилла йоцуш йолу. Цкъа а цкъа вай республикехь вайна хетачу кепара хилла боцуш болу и белхаш цхьаберш оха издательстве дӀа а белла, цигахь арабаха кечбеш бу хӀинцале, важа берш кхушарахь арабаха, тӀехь кечбинчул тӀаьхьа дӀа а белла, арабохуьйтур болуш бу. Дала мукъалахь, оцу агӀор а вай Дала аьтто бийр бу аьлла хета вайна. Ӏедало шайн агӀонгахьара деш дерг, оьшуш йолу харж а, дан дезаш дерг а, и болх кхочушбан безаш йолу хан, зама а шайга тхуна билгалъяьккхина ю. Оцу агӀор тхуна гӀехь атта ду, хӀунда аьлча маца, хӀун, мича барамехь дан деза бохург тхуна министро а, лакхарчу Ӏедало а тӀедиллина хиларе терра, иштта дӀахьур болуш болх бу хӀара. ХӀинца вайн коьрта долчу декъана тахана а кхузахь олимпиада хилла, хьалха, ши-кхо де хьалха нохчийн меттан олимпиада яра уьссалгӀий, уьтталгӀий, цхьайтталгӀий классашна дешархошна леррина. Тахана оццу дешархошна леррина нохчийн литературан декъехь олимпиада яра кхузахь дӀахьош. И ишколехь долу бераш а, церан хьехархой а кхуза хьа а оьхуш, церан болх алсамбаьлла, марсабаьлла, Дала мукъалахь, иза а цхьа ойсаречу агӀор боьрзуш бу аьлла тешаш ду вай. ХӀинца и керлачу хӀокху нохчийн меттан шарна беш болу кечамаш, деш долу гӀуллакхаш, тӀаккха ма-дарра ала лаьа суна, и совещанеш Ӏаламат дукха ю, хӀора денна аьлла уьш ю, делахь а и вай ца дича ца долуш ду, оцунна тхайн ма-хуьллу ларо гӀерташ дохку тхо, хан ца тоьуш дер ю, делахь а Дала мукъалахь кхочушдийр ду оха шадерг. Тхан коьрта ойла муха ю аьлча, и нохчийн мотт оцу ишколехь алсам тидам тӀе а бохуьйтуш, цигахь оцу дешархошна а, хьехархошна а деш долу накъосталла цигахь алсамдаккхар. Царна цигахь оьшуш дерг хӀун ду те аьлла талла а теллина, уггар хьалха и нохчийн маттахь яздина йолу учебникаш, оцу учебникийн авторш, цаьрга, царна дика хааре терра, шаьш бина болх царна дика бовзаре терра, оцу учебникаш тӀехь долу керла хӀума а, бакъонаш хийцина вай цхьадолчу декъехь. И бакъонаш мича агӀор хийцаелла а, цаьрга шайга дӀа а дуьйцуьйтуш, шайн учебникаш тӀехь. Царна а, дешархошна а, хьехархошна а пайдехь ду и, цул совнаха нагахь санна тхоьгара, и учебникаш яздина болчаьргара тхан ледарло йиснехь, кхачамбацар диснехь, тӀе ца тоьуш хӀума делахь, оцу тӀе тхан тидам бахийта цаьргахьара. Иза гӀоле хета тхуна, Дала мукъалахь, и болх тхуна хьалха лаьтташ бу, тӀаккха а вай хӀинца хӀун лаьа вайна аьлча, кхушаренна билгал а даьккхина ас, коллеги йолчу хенахь шоьтан дийнахь цигахь а элира оцунах лаьцна. Цхьа йоккха ши конференци ю вай билгалъяьккхина, Дала мукъалахь, хӀокху шарахь кхочушъян. Иза вай гӀараваьлла волчу Ӏилманчийн, меттан Ӏилманчийн Дашириев Юнус Дашириевич, цуьнан 105 шо кхочуш ду кхушара. Цунна леррина оцу Юнусца Москвахь болх беш хилла болу, хӀинца оьрсийн маттахь коллегаш олу-кх вай царах, И нах бара кхуза бахка лууш. Со хӀинца Москвахь декабрь баттахь Москвахь волуш цхьана съездехь волчу хенахь ас цо болх бина институтан директорца, Кибрик, профессор Кибрик Андрей Александрович бохуш ву и. Цуьнца къамел а дира, тхуна шу дахка а лаьара, цуьнан цӀа Юнус Дешериевич Дешериев ваьхначу метте республике шуьца шу ган а лаьара тхуна, цуьнан безамна а, иштта тӀаккха студенташна а, хьехархошна а, Ӏилманчаш коьртера лаккхара Ӏилманчаш хӀокху республикехь а, бойзанна ца Ӏаш хӀокху пачхьалкхехь а, дуьненна тӀехь а бовзуш болу и Ӏилманчаш схьа а балийна, академик верг, профессор верг, уьш дӀагайта а лаьара вайна, вай кхузахь болчу студенташна а, хьехархошна а, дешархошна а. Цаьрца а барт бина вай Дала мукъ лахь. Иза апрель баттахь кхочушдийр ду вай аьлла. И хӀума вай алсам, таро алсам хилийта, Нохчийн пачхьалкхан университетца цхьаьна бийр бара, йийр яра и конференци, йоккха конференци ю и, иштта аьлла, и билгалъяьккхина ю вай. Цул совнаха вайна лууш дерг хӀун ду аьлча, Дала мукъ лахь, август баттахь Ахьмад-Хьаьжин вина де тӀекхочучу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, оцу хенахь кхин цхьаъ йоккха конференци хӀокху вай гӀалахь, кхузахь кхочушъян дӀаяхьа, цига кхойкхуш берш муьлш бу аьлча, вайна ваьшна бовзуш, суна сайна бовзуш бу и нах, оцу тайп-тайпана кхоъ-йиъ структура ю Москвахь, хӀокху пачхьалкхехь йолу къаьмнийн, меттанийн политика билгалйоккхуш а, иза вай пачхьалкхан президентан Путин Владимир Владимировичан хьалха охьайуьллуш а, и кхочушъян некъаш хьакъастош а, уьш хӀун ю аьлча, и вай хӀинца йийцина йолу и, оцу Институт Российской академии наук олу цунах, Центр национально-языковых отношений. Цхьаъ и ю, цуьнан кертехь лаьтташ академик Алпатов Владимир Михайлович бохуш ву, и вайна вовзуш ву, цуьнца а вай къамел хилла. Иштта ЮНЕСКО дуьненан юкъара комитет председатель, заместитель волуш, Российский комитет председатель волуш ЮНЕСКО, Кузьмин Евгений Иванович бохуш, вайца чӀогӀа хьошалла долуш ву, уьш балош. Цул совнаха институт, то есть Академия госслужбы при Президенте Российской Федерации, церан департамент ю, научно-исследовательский департамент национальной политики в сфере образования олуш. Артёменко Ольга Ивановна бохуш, цу коьртехь ерг, цуьнца а вай къамел хилла, Дала мукъ лахь, уьш схьа а кхойкхуш, иштта вайна, вайна санна кхечу регионашна оцу меттанийн, Ӏилманийн политикехь хиллачу гӀоле хеташ дерг, дика хеташ дерг, вай къаьмнийн пачхьалкхехь дехаш долчу къаьмнийн барт чӀагӀлун берг, вайна тидам алсам тӀебогӀуьйту берг федеральный центрера боху вай, и хӀума оцу тайпана цуьнан дуьхьа йийр яра аьлла, Дала мукъ лахь, оцу Ахьмад-Хьаьжин вина де тӀекхочучу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, оцу денна леррина и конференци ю вай, хӀинццехь цаьрца дийцарш а дина, шаьш реза ду аьлла, хьааьлла а ду, хан билгал а йоккхуш, иштта хӀума дичахьана, цуьнан кечам бар и ду вайна дагахь. Дала мукъ лахь, вайна хьалха лаьтташ йолу Ӏалашо Делан пурбанца, Делан гӀоьнца вай кхочушъялур ю аьлла тешна ду-кх вай, Дала мукъ лахь.